Ыранхи кун Аслӑ вӑрҫӑ вӗҫленнӗренпе 76 ҫул ҫитнине пурте пӗрле савӑнӑҫлӑн уявлӑпӑр. Паттӑр фронтовиксемпе харсӑр тыл ӗҫченӗсене пула эпир паян Ҫӗнтерӳ ялавӗ айӗнче тӑван ҫӗрӗмӗрпе пӗтӗм ҫӗршывӑмӑр пуласлӑхӗшӗн вӑй хурса ӗҫлеме пултаратпӑр. Вӑрҫӑ. Тӗнчере хӑрушши ним те ҫук. Пурте фронт валли! Ҫӗршывӑн девизӗ ҫавнашкал пулнӑ. Пурте ӗҫленӗ, аслисем те, ачисем те. Калама ҫук кӑткӑс пулнӑ. Ҫамрӑклӑх вӑрҫӑ ҫулӗсенче иртнӗ. Хисеплӗ Ольга Илларионовна, хальхи ҫамрӑксене ҫав йывӑр вӑрҫӑ вӑхӑтне мӗнле чӑтса ирттернине каласа парӑр-ха тархасшӑн. Ну, вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче питӗ йывӑр пулчӗ ӗнтӗ. Аслисемпе тан ӗҫлемелле пулчӗ. Утӑ ҫулса эпир мӗн туса? Ну, эпир халь подросткӑсем шутланатпӑр. Подросткӑсене отдельно ҫултараҫҫӗ пире. А хӗрарӑмсем вӗсем хӑйсем арҫыннисем сахал килсе ун чухне ик-виҫҫӗн анчах килмен. Веҫ пӗччен хӗрарӑмсем. Йӗркипе хур кайӑк пек тӑраҫҫӗ те хӑйсене хӑйсем уш савӑнсан та макӑрсан та пӗр харӑс кайӑкпа кӑшкӑрса сулӑнаҫ. Эп ҫавнашкал пӑхса тӑрап, эпир лупаткалама та пӗлместпӗр-ха ҫавине. Пӑхса тӑрап та, ман ҫава кӑшӑк ҫурчӗ. Алла кассӑртаттӑр те утӑ та ҫулаймарӑм. Киле макӑрса килтӗм. Киле макӑрса килтӗм, пурӑнатпӑр. Ҫав кунах эп киле макӑрса ларнӑ ларман-ха, темскер ҫеп ҫурӑна ларман. Атте вӑрҫӑран килчӗ. Ҫав кун ҫиччӗмӗш ҫул вӑрҫӑран килчӗ. Ой, хӗпӗртесе апӑйсам утӑ ҫинче савӑнӑҫ. Атте килсессӗн эп тепӗр хут шкула карӑм. Улттӑмӗш класс шкула пӑрахса Улттӑмӗш класа тепӗр хут ҫӗнӗрен кайса ҫиччӗмӗш класс таран вӗрентӗм. Ҫиччӗмӗш класра атте каллех вилсе кайрӗ. Эпир вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче пӗтӗм ҫи-пуҫа сутса ҫисе ним те хӑварман. Килте атте кайнӑ чухне каларӗ: «Пирӗн атте районта ӗҫленӗскер, заведующий райсо пулнӑ. Ипаства пынӑ, мана пӗчӗкрех илсе каятчӗ Чутая. Вес сотӑр ҫийӗр, выҫҫан вилӗр терӗ. Выҫан вилӗр только терӗ. Вес сутса ярса атте килсе аттен пӗр ҫи-пуҫ та нимле ҫук. Военный шинель илсе килч, военный ӗлӗк симӗс куртка. Сейчас симӗс куртка илсе килч. Атте симӗс куртка тӑхӑнса ҫӳрер, мана шинельне анне сӳтсе хурасса пальто ӗҫлесе пачӗ эп вара шестой класа шкула карӑм. Шестойӗнчен ҫетмойне карӑм. Ҫетмойӗнче вара атте вилчӗ. Ҫетмой класс вӗренсе тухрӑм та Урӑх шкула каймалли пулмарӗ ман. Колхозра ӗҫлемелле пулчӗ. Аттене председателе лартрӗҫ те кунта ун чухне салтак кайман бухгалтери пурччӗ, бухгалтер хӑрах куҫлӑскер. Ҫав атте пек алӑ пусса пирӗн ҫине веҫ те питоват пире туса лартнӑ ҫав. Атте каларӗ, эп колхоз укҫине пӗр пус та тӗкӗнмен-тӗр, Пирӗн толк ҫук колхоза. Ҫӑпатапа ҫӳресе председатель района ҫӑпатапа кайса. А укҫа илнӗ пулсан атӑ та тӑхӑнӗччӗ, ботинка та тӑхӑнӗччӗ. А малтан пирӗн курки санпа ҫӳресе ти. Веҫ сутса. Вон ядрин кукшкум пур-и? Ҫав кукшкума ҫити аписем лашасемпе кайса. Мӗнле кайса килнӗ вӗсем унта? Ума илсе килетчӗҫ. Умисем шӑнса каяҫҫӗ. Умине кайса пӑрта тимӗр кӑвайка ҫинче ҫат ҫыпҫтаратпӑр. Ӳкет те тепӗр майлӑ ҫат хӑстаратчӗ. Ҫавах ҫаттӑмӑрччӗ, ҫавах выҫҫа вилмерӗмӗр. Хуртлӑ кӑмпа мӗн ума, ума ӑни ҫине пуҫтарма каяттӑмӑрччӗ. Ҫак хурҫӑсене илсе пӑрахатпӑр та илсе килетпӗр те крахмал. Мӗн? Каран мӗн? Курӑкпа ҫурса ҫана пашал туса паратчӗ. А шурша лежайккине кайса шӗшкӗ кӑчӑкине пуҫтарма мӑйӑхпа хӗлле йӗлтӗрпе каяттӑмӑрччӗ. Ҫана пуҫтарса килетпӗр те типӗтсе алармань пур ӗлӗк. Аларманьпа авӑрса хушӑштарса колхоз ҫӑнӑх кӗт паратчӗ. Вӑл чисти ҫӑнӑх мар, пусыпка только. Уна алаҫ те. Вот ҫампах ҫырса пурӑнса Ҫапах вилмерӗмӗр. Пирӗн ялта вилекен пулман. Подряд ӗне пулса пирӗн ялта. Кашнинах ӗне пулса. Ну, малтан колхоз пуян пулнӑ, кайран уш пӗтсе ларч. Кайран пирӗн ати вӑрҫӑран килсен унта председателе лартсан тырӑ колхозне хай памалла, вӑрлӑх анчах хӑвараҫ. Шумӑрлера ҫав тырӑ илекен начальник патне каять те ҫавӑнпа калаҫса колхозӑнне пӗр сысна кайса параҫ те тырӑ парса татнӑ тесе квитанци илет. Эп Шумӑрля ӗҫе кайрӑм, пӗр ҫулталӑк пурӑнтӑм ӗҫлесе. Ҫавӑн чухне ҫав ҫын пурччӗ. Вот ҫепӗр ҫавашкал пурӑнса, ну вот халь паянхи куна ҫак вӑрҫӑ урӑх ан пултӑр, нихҫан та ан пултӑр. Пирӗн ачасем ан курччӑр ӑна. Пирпех пӗттӗр ҫав вӑрҫӑ. Ну, вӑрҫӑ айӗнчех мар эпир. Все равно килте выртса ҫывӑрса. Пӳртре ӑшӑ ҫӗрте. Пӗр вӑхӑтра военныйсене илсе тухса карҫ ялпала. Яла килчӗҫ военныйсем. Пӗр пӳрт кӗрсе тулчӗҫ. Анкартинче мульчара та, ая. Ӑҫта илсе карҫ вӗсене? Ҫытармалли ним те ҫук хамӑрӑн та. Ним те ҫук ҫытармалли. Мӗн ҫытаранке? Мӗн пуррине ҫытарнӑ. Умасам анкартинче веҫтерсе каятчӗҫ ун чухне. Анкартинче ума ампар хӑйне тӗпне ҫити туртса, ума лартса, пулкӑ туртса хамӑр. Саккӑрӑн-тӑххӑрӑн туртаттӑмӑрччӗ, ай-ай, ҫамрӑкла. Сплава кайса Вишенер айне пароход ҫинчен мӗн мӗнле калать-ҫке ҫав юман пулянккасем. Ой, ятне манса карӑм халь. Ятне калама пӗлмест халь. Ҫавсене сӑрӑтан аялтан ҫӳле йӑтса хӑвараттӑмӑрччӗ. Тӑват-пилӗк плашка хурса параҫҫӗ пулянк мӗнпе кашта ҫинче, патак ҫинче. Ай-ай, нумай курса. Ну, колхозра ӗҫлерӗмӗр халь. ТТВ колхозра. 60 ҫулччен колхозра норма ҫинчех ӗҫлерӗм. Ну, кайран утмӑлта пӑрахрӑм. Ӗҫлемест терӗм, норма тытмасть терӗм. Козлов Вова бригадирччӗ. Ай-ай, ан тыт-ха, тыт. Тытмасть терӗм, ман пулӑшакан ҫук никам та терӗм. Ҫитет 60 ҫул. Киле кӑшман лартрӑм терӗм. Ӗнесе тытатпӑр, сыснисене тытатпӑр, кӑвакалсене тытатпӑр. Темле тытса, веҫех ӗҫлесе. Паянхи кунччен. Ун чухне вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче налоговӑй акӑнсем каҫпа ҫӳретчӗҫ. Ҫӳрекенне акӑнтне те пӗлеп эп, Селезенкин тетчӗҫ, Шулюсам тетчӗҫ ӑна. Вот каҫпа ҫӳретчӗҫ. Камӑн мӗн пур тытса тухаҫҫӗ. Япаласам тата налук тӳлеме. Эпир пӗр швейный машина анчах хӑварса. Швейный машина ӑҫта пытарман пуль. Ну, швейный машина хӑвармаллах. Кам патне кайнӑ ӗҫлеттерме апие капӑр. Апай темӗнле пулсан та швейный машина хӑвармалла. Хӑвартӑмӑр. Хӑвар паянхи куна ӗҫлепе пулмалла. Вот. А мӗне? Ӗнесемпеле ӗне кӗтӳ килет, аписем. Мырякаран ҫыхса параҫ те, ҫакӑнта пирӗн хыҫра уй те, ҫакӑнта вӑрман пулнӑ, тункаталӑх те ҫакӑнта. Ҫавӑнта каҫпа каятпӑр ӗнесемпе. Ӗнесем выртсан выртатпӑр, ӗнесем выртмасан выртмастпӑр. Эпир те кунӗпе ӗҫлеме каятпӑр, ҫум ҫумлама каятпӑр, халӑхпа танӑ ӗҫлемелле. Ун чух перчатка тӑхӑнма та пӗлмен тата, ай-ой. Ҫаран пиҫенсем пӗҫерех. Ну, нумай ӗҫлесе, нумай курса, нумай чӑтрӑмӑр урӑх. Халь уж чӑтмастпӑр ӗнтӗ, халь колхоза ӗҫлеме каймастпӑр халь. Килте анчах халь. Килте халь иккӗн пурӑнатпӑр мӑшӑлтатса. Туля утарса пӗр виҫӗ ҫул халь. Калаҫаймасть. Вӑрахӑн кӗттӗн, кӗттӗн, кӗттӗн. Тепӗр чухне кӗтӳ урама илсе тухатпӑр. Кайран кайла кӗреймест. Кайран упалянать, упалянать, упалянса илсе кӗртетпӗр. Вот ҫапла пурӑнать. Анне пирӗн пасара карӗ те мӑнӑ арҫын кӗпи илсе килчӗ, арҫын кӗпи. Мӗн тумалла? Арҫын кӗпине ҫаннине татрӑм. Эп машинӑпа ӗҫлеме вӗрентӗм. Айккисенчен веҫ касса, капла пӗчӗклетсе, ҫаннинен капла пӗчӗклетнине пуҫакки туса, ҫавна тӑхӑнса шкула кайса атнара. Никам та кулман ун чухне. Вот. Никам та кулман. А ури ҫӑпатапа. Ута пӗринче Иван Григорьевичпа Александр Григорьевич вӗсем вӑрҫӑран килнӗ, иккӗш те ҫи-пуҫ, военный ҫи-пуҫпа ҫӳретчӗҫ Атнарта. Иван Григорьевич историпе вӗрентетчӗ, Александр Григорьевич географипе вӗрентетчӗ пире. Пире вӗрентсе вӗсем. Эпир вӑтанма пӗлетпӗр. Пирӗн ҫӑпати та, пӑрчанки та. Как киле килме тухатпӑр, пӑхатпӑр, вӑсам килеҫ. Эпир ферма хыҫне, двор хыҫне йӑт пытанатпӑр та. Вӑсам иртсе каяҫ, пирӗн унта айхал пур, мӗнле фермӑран тухсан ҫав кӗпер урлӑ каҫаҫ, вӗсем ҫӑва патне прямо утта пӗрле ҫул каятчӗ. Ҫавсам ҫантала пӑрӑнсан киле каятпӑр. Вӑтанма пӗлетпӗр хамӑр. Пирӗн потому что ҫи-пуҫӗсем мӗнле-ке? Ҫи-пуҫӗ ҫук. Ҫи-пуҫӗ ҫук. Ҫав арҫын кӗпине касса ҫапла ҫӗлесе тӑхӑнса ай-ай. Халь кӗт ой, тӑхӑнмастпӑр халь. Халь тӑхӑнма черет ҫитмест. Ҫакӑн шисе тӑхӑнман эпӗр ӗлӗк. Чӑваш кӗпи ҫӳресе марлӗсенчен саппан туса ҫакса сӑрласа. Марлӗран. Анчах тоттӑр илме укҫа ҫук. Тоттӑрса ҫапла тӑваткал анчах илен. Укҫа ҫук, мӗнпе илен-ке? Ҫакӑн ши доттӑрсем анчах курса ҫыхман эпӗр. Халь несай 20-30 доттӑр вон. Ман внучка кӑларатех. Хӑшне ҫыхать, хӑшне сапать, хӑшне мӗн тӑвать. Веҫ хӑйне хӑй чӑрӑкать, темскер тӑвать. Кашни килмесрен только торта-торта кӑларать те. Мӑн шалӗ, мӑн доттӑрсам эпир ҫыхса курман. Мӑн доттӑрсам. Халь миҫе мӑн доттӑр тӑрать кӗве ҫинӗ доттӑрсене халь. Ҫыхма вӑхӑт ҫук халь. Ватӑлса карӑмӑр. Надя ҫыхмасть халь. Мӗн тума илсе хурса? А малтан ҫукчӗ вӑл. Илеймарӑмӑр, ҫыхимарӑмӑр вӑл вӑхӑтра, ӗлӗкхи вӑхӑтра. Ай-ай. Ну. Мӗн курман-ши только ай-ай. Сӑхманпа, кӗрӗкпе урай тӑхӑнма кулӑш ҫук. Вон Медянский вырсам машин шалти, аялти мӗнӗсенчен кулӑш туса килетчӗҫ, тутар кулӑш. Ҫавсене сутнисӗ урая тӑхӑнса, ҫӑнат ҫине. Вот мӗнле пурӑнса. Халь кулӑшӗсем те выртаҫ, кулӑшса тӑхӑнмастпӑр. Нимте тӑхӑнмастпӑр халь, все, пурӑнатпӑр халь. Спасибо патшалӑха ҫак пенсие панӑшӑн. Вот вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче пӗрле ӗҫленӗ ҫынсем ак соседка ваттисен ҫуртӗнче халь. Вӑл фермӑра ӗҫлер, сыснасем пӑхрӗ вӑл. А ман инке хамӑн двоюродный пичи пайӗн пичи арӑмӗ. Вӑл халь Шупашкарта пурӑнать-ҫке, хӗрӗ патӗнче пурӑнать халь. Вӑл пур та, кунта Василий Васильевич пур. Веҫ вилсе пӗтрӗҫ. Ай манран шулай кулать, эс пушак ялта тет. Эп пушак ҫара терӗм. Эс ял Гитлер Совет Союзне икӗ уйӑхра парӑнтарма шутланӑ. Аслӑ вӑрҫӑ Совет ҫарӗсем ҫӗнтернипе тата Виҫҫӗмӗш рейха тӗп тунипе вӗҫленнӗ. Пирӗн тивӗҫ – ҫӗнтерӳҫӗсен аслӑ паттӑрлӑхне асӑрханса упрасси тата ӑна пулас ӑрусене парасси. Хисеплӗ Ольга Илларионовна, сире ырӑ сывлӑх тата канлӗ ватлӑх сунатпӑр.